Сӑмах вӗҫҫӗн каласа панипе ҫеҫ мар, куҫпа курса ӗненчӗ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килнӗ май Шупашкар районӗнчи Янӑшри шкулта пулчӗ, пӗлӳ ҫуртӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва шкулта вӗреннӗ чухнех професси енӗпе кирлӗ пӗлӳ пани пӗлтерӗшлӗ. Янӑш шкулӗн пӗрремӗш класне ҫӳрекенсем акӑ профессисем пирки вылянӑ май информаци пӗлеҫҫӗ. Кунта тӗп предмет пукане. Вӗсене тӗрлӗ професси ҫыннин тумне тӑхӑнтартнӑ. Ҫакӑн пек методикӑна пула ачасем тухтӑр, повар, пушарнӑй, космонавт мӗн ӗҫлесе пурӑннине тӳрех каласа параҫҫӗ. Тӑхтав вӑхӑтне ачасем усӑсӑр ирттермеҫҫӗ. Коридорта чупса ҫӳрес вырӑнне пӗрремӗш класра вӗренекенсем шахматла выляҫҫӗ. Теприсем вара уроксен расписанийӗпе паллашаҫҫӗ. Халӗ вӑл коридорта ҫак электронлӑ доска ҫинче вырнаҫнӑ. Библиотека центрне те ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Кунта ачасем хут кӗнеке ҫеҫ вуламаҫҫӗ, шкулта Wi-Fi та пур. Вӗренекенсем хӑйсен гаджечӗпе те килме пултараҫҫӗ е библиотекӑртан ноутбук илсе электронлӑ майпа кӗнеке вулаҫҫӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева шкул ачисем мӗнле литература вуланипе кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑк ӑру ытларах вырӑс классикине кӑмӑллать-мӗн. Кун пек вӗренекенсемпе эсир чӑннипех те мала каятӑр, терӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗ шкулти педагогсемпе тӗл пулчӗ. Вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пур шкул валли те пӗрлехи вӗрентӳ методикине туса хума ҫук-ши тет. Ку ыйтӑва Ольга Васильева Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездӗнче те хускатрӗ. Пуҫламӑш классенчи учебниксен шутне чакармалла. Кӳршӗ ялсенче пурӑнакансене вара шкул автобусӗ ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ача шучӗ нумай пулнӑран темиҫе рейс тума тивет. Ҫавӑнпа та вӗренекенсем уроксене кая юлаҫҫӗ. Хушма занятисем ирттернӗшӗн паракан тӳлеве те сӳтсе яврӗҫ вӗрентекенсем. Тӗрлӗ кружоксем ирттернӗ май учительсен каҫченех юлма тивет, анчах та шалу ӳсмест. Раҫҫей министрӗ педагогсен сӗнӗвӗсене Раҫҫей Патшалӑх Думинчи ӗҫтешӗсем патне ҫитерме шантарчӗ.